muntaha, tor-mator dâlem kabâdâ'ân bersè bân soccè bâtènna. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sadhâjâ, bâdâ lèma' kennengngan Kanjeng Nabi ka'dinto, bâdâ lèma' titik paambuwânna Ghustè Kanjeng Nabi nalèkana Isra. È ka'dimma? Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Nèka pon duwâ'. Karè tello'an. È ka'dimma sè tello'an? Sè partama, Kanjeng Nabi nalèkana èajhâk asholat du raka'at, nèngè kennengngan sè bânnya' kormana, lastarè ka'dinto, Kanjeng Nabi ongghâ ka buraq, èparèksanè bân Malaèkat Jibril. "Ya Rasulullah, ajunan ngaghâli ghi' bhuru asholat du raka'at ka'dimma?" "Bhunten, Malaèkat Jibril. Ajunan asholat nèng è naghârâ Thaibah. Ka'dinto bhâkal dhâddhi kennengngan hijrana, pahijrana ajunan." Nalèkana ommatta ajunan ka'dinto ampon nganèyajâ, kaom kafir Quraisy ka'dinto ampon zalim nganèyajâ ajunan, niyat matè'è ajunan, nah, nèka hijrah dâ' ka Thaibah. Sè bingkèng arè terkenal kalabân asma Al-Madinah Al-Munawwarah. Sè kapèng duwâ' nèng ka'dimma? Nèng sèttong ghunong sè anyama Tursina. Nèng è Tursina ka'dinto Kanjeng Nabi abhâjâng du raka'at, sabâdâna bhâjâng du raka'at. Parèksanè polè bân Malaèkat Jibril, "Ya Rasulullah, ajunan asholat nèng ka'dimma ghi' bhuru?" "Ta' ngaghâli dân kaulâ." Ka'dissa' Ghunong Tursina. Ghunong sè soccè molja, kennengnganna Nabi Musa narèma wahyu sè partama. "Wa kallamallahu Musa taklima." Kennengngan sè kapèng tello', Baitulahmin. Asholat polè Kanjeng Nabi du raka'at. Ponapa ka'dinto hikmana? Ternyata nèng è Baitulahmin ka'dinto sejarah padhâhiranèpon Ghustè Nabi Isa bin Maryam alaihimassalam. Dhâddhi lèma' sadhâjâ. Mekkah, tempat pemberangkatan, Thaibah, paambuwân, sholat du raka'at, Tursina, paambuwân sè kapèng tello', sholat du raka'at polè. Baitulahmin, paambuwân sè kapèng empa', sholat du raka'at polè. Baitul Maqdis, aberjamaah sareng para anbiya wal mursalin, para auliya was salihin, arwah sokmana para anbiya wal mursalin, èsandhingi para malaikatul muqarrabin. Ka'dinto noduwâghi pangkat bân dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung singkat carèta mi'rajda Ghustè Kanjeng Nabi. Nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ami'raj ka'dinto, secara lafziyah, lafat, mi'raj ka'dinto dhâk-ondhâk, andhâk. Tangga untuk naik ke atas, nèka mi'raj. Ponapa bâdâ andhâna? Bâdâ dhâk-ondhâghâ? Bâdâ. Èsèfataghi nèng è kètab bab masalah Isra bân Mi'raj. Akadhi ponapa? Tangga yang dinaiki oleh baginda Nabi. Ternyata ada 10 tangga. Sè pertama, dâri langngè'. Sama'ud dunya ila as-sama'il ula. Sè ongghâ ka langngè' sè pertama, sè tapangghiyâ bân Nabi Adam. Nèka bâdâ dhâk-ondhâghâ. Kan, tantona ka'dinto ta' akadhiyâ asèfat bangunan sè asèfat bangunan materi, material, bhunten. Ta' akadhiyâ bangunan tembok, ta' akadhiyâ bangunan. Dhâddhi mon pas èconè' ka langngè' dimma, kita' tangadhi. Ka'dinto tingkatan insan kamil sè bisa mampu ngoladhi bân ongghâ ka andhâ' otabâ dhâ-kondhâ ka'dinto. Dâri langngè' sè partama ka langngè' sè kapèng duwâ' jhughân bâdâ dhâ-kondhâ. Dhâddhi pèttong langngè' bâdâ pètto' dhâ-kondhâ. Ka'dimma sè dhâ-kondhâ sè kapèng bellu', kapèng sanga' bân sè terakhir? Nalèkana dâri langngè' sè kapèng pètto' ongghâ'â ka Sidratil Muntaha, ka'dinto bâdâ dhâ-kondhâ. Dâri Sidratil Muntaha ongghâ ka Mustawa, bâdâ dhâ-kondhâ. Dâri Mustawa ka Rafraf, ka'dinto bâdâ dhâ-kondhâ. Bân parjhâlânan manabi parjhâlânan orèng biyasa, ka'dinto atosan èbu taon. Dâri langngè' sè partama ka langngè' sè kapèng duwâ', saponapa èbu taon. Nèka cara akal pon ta' nogghâ. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi zahir batin ampon èsiapaghi. Manabi manossa biyasa, kalabân akal pèkkèranna, ka'dinto bisa pa'-dâpa'. Kaman ka'dimman lèbât khayal. Akhoyal, khayalan, khayalan. Nèka pa'-dâpa'. Samangkèn bhâi èpapeddhâng Mekka, dâpa'. Pèkkèranna sè dâpa'. Nèka manossa. Tapè manabi para wali, qalbuna para wali, pangghâlina para wali, ka'dinto pa'-dâpa', kaman ka'dimman. Acabis ka Kanjeng Nabi, bâtinna bisa. Nèka para wali. Lha, para malaèkat, jasadda malaèkat ka'dinto bisa pa'-dâpa' kaman ka'dimman. Sabâb jasadda malaèkat ka'dinto ècèpta dâri an-nur. Santa' bisa dâpa'. Lha, Ghustè Kanjeng Nabi jasad bân sokmana alebbiyân molja dâri para malaèkat, dâri sokmana orèng-orèng mukmin, dâri qalbuna para auliya salihin. Dhâddhi asanta'an Ghustè Kanjeng Nabi. Lagghu' neng akhèrat, dâri Padang Mahsyar, terros tèmbhângan amal, talaghâna Ghustè Kanjeng Nabi, Shiratham Mustaqim, dâpa' ka sowarghâ. Ka'dinto manabi orèng-orèng mukmin, santa'an dâpa' ka'dinto, padâ bân burraq. Dâ' remma burraq, set dâpa'. Perjalanan 500.000 taon. Perjalanan 500 taon. Ka'dinto padâ bân ngabbherra burraq, langsung dâpa'. Nèka orèng mukmin kalabân amal solehna. Lah, Ghustè Kanjeng Nabi alebbiyân lebbi molja dâri orèng-orèng mukmin sadhâjâna. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto jasad bân errohna ka'dinto mènangka cahaya. Ta' mengnga' manabi dâlem sèttong riwayat Sayyidatuna Aisyah, nalèkana sèttong malem dâmar neng è dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi padhâng. Siti Aisyah rè-sarèyan ponapa èngghi, ponapa jhârum, ponapa bhârâng sè ghâgghâr, èsarè. Lah, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto maso' ka dâlem, pas padhâng ta' nampo ngangghuy dâmar. Nèka nuduwaghi sèfat jasadda Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tèra'. Nah, mangkana dâlem sèttong sèfat keterangan Kanjeng Nabi ka'dinto sobung jâng-bâjânganna. Èngghi kadhi ponapa bâdâ jâng-bâjânganna? Panjhennengngan ngoladhi dâmar lampu, bâdâ bâjânganna dâmar nèka. Sobung. Sabâb sombherra an-nur, sombherra cahaya, sinar. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lah, panèka Ghustè Kanjeng Nabi. Hikmah sè kapèng tello', ponapa? Kanjeng Nabi neng è langngè' sè partama ka'dinto èpapangghi sareng Nabi Adam. Nalèkana ongghâ'â ka langngè' sè kapèng duwâ' ka'dinto isyarat, pètodhu jhâ' saongghuna dârâjhâddhâ maqamma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ongghâ alebbiyân dâri kennengngan dârâjhâddhâ Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam ka'dinto asèfat Safiyullah, Safa, orèng sè bâtinna jernè. Bersè. Nèka. Maqamma Ghustè Kanjeng Nabi Al-Mustafa. Dhâddhi, yang derajatnya lebih tinggi dari Nabi Adam alaihissalam. Nah, neng è langngè' sè kapèng duwâ' tapangghi sareng Nabi Isa bân Nabi Yahya. Anapa ma' bâdâ duwâ' nabi? Dhâbuna para ulama, sabâb sè sèttong bhâkal toron ka bhumè. Lagghu' para' kiyamat bhâkal nyandhingè parjuwanganna Imam Mahdi malawan Dajjal. Pasèra? Nabi Isa Al-Masih. Dhâddhi, nalèkana dhâggi' Nabi Isa toron neng akhir zaman, pagghun bâdâ sè nongghuwi neng è langngè' sè kapèng duwâ', èngghi panèka Nabi Yahya. Lha, sèfatta Nabi Isa, Nabi Yahya ka'dinto noduwâghi qudratullah. "Innallaha ala kulli syai'in qadir." È bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ongghâ ka langngè' sè kapèng tello', ka'dinto noduwâghi jhâ' saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi ampon lebbi tèngghi, lebbi unggul dhâri pangkatta Nabi Isa bân Nabi Yahya sè ngaghungè isyarat pètodhu qudratullah. Terros jhân ongghâ, berarti nyalèp dârâjhâddhâ Kanjeng Nabi è attassa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sè ngaghungè sèfat jamal, keindahan. "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Nabi Yusuf ka'dinto andi' sèfat jamaliyah. Dhâddhi, èonggghulè sèfatta Nabi Yusuf sè maqam jamal ka'dinto. Kaghântengan, kasamporna'anna secara fisik, ka'dinto ampon èonggghulè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Terros, pangkatta Nabi Idris, kreatif, inovatif, terampil, mubdi'. Nah, dhâddhi ongghâ dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ngonggghulè dârâjhâddhâ Nabi Idris. Lebbi tèngghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros ongghâ. Alebbiyân dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi tèmbhâng dârâjhâddhâ Nabi Harun sè ngaghungè sèfat halim, santun, penyabar, tidak mudah emosional, penuh pertimbangan. Ongghâ polè ka dârâjhât sè kapèng ennem, bâdâ Nabi Musa, Kalimullah. Nah, dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi alebbiyân dâri Nabi Musa, Kalimullah. Ongghâ polè. Terros dâpa' ka sè kapèng pètto', Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasihna Ghustè Allah. Ghi' pagghun alebbiyân Ghustè Kanjeng Nabi, sabâb Ghustè Kanjeng Nabi ongghâ dâ' ka Sidratil Muntaha. Dhâddhi, pètto' langngè', pètto' maqamma para anbiya wal mursalin èonggghulè Ghustè Kanjeng Nabi. Ka'dinto pelajaran dâ' ka ommat. Ommat sè odi' neng akhir zaman, jhâ' kènè' atè. Generasi muda, jangan kecil hati. Kalian bisa melampaui orang-orang terdahulu dengan akhlak yang mulia, dengan amal ibadah, dengan prestasi-prestasi yang luar biasa. Kanjeng Nabi èotos neng akhir zaman, tapè pangkat dârâjhâddhâ bisa mengungguli derajat dan pangkat para anbiya wal mursalin sebelum baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâpa' ka rafraf, tor-mator dâ' ka Rabbul Alamin, ta' kennèng sèfatè. Kadhi ponapa Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala abu-dhâbu sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâb sèfatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Ta' bisa. Akalla ta' nogghâ kaangghuy nyèfatè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon mabângal kèr-mèkkèr hakèkatta, dzâtta Ghustè Allah, fatahlik, bhâkal calaka. Anapa? Mon ghi' ngamessin, kamampowanna ka'dinto bâdâ okoranna, pas èghuna'aghi lebbiyân dâri okoran, ghi' rosak mesin. Kapasitas diesel ompamana. Ka'dinto manabi èpodhi' sanapa jam. Bâdâ bâktona, mon pas 24 jam kalè tello', artèna 3 arè, 3 malem, nyangghuy. Èngghi katonon. Bâdâ kapasitassa. La akalla manossa, bâdâ okoranna. Mon èpaksa, ta' nogghâ. Panjhennengngan sè ngaghungè nèng paraosan èrèk ponapa? Bâdâ messinna. La mon pas èpaksa, katonon. Kodhu paistirahat, paambu ghâllu nengnenna. La akalla manossa, bâdâ bâtessa. Mon pas mèkkèr dzâtta Ghustè Allah, ta' nogghâ. Sabâb akalla manossa ka'dinto andi' keterbatasan. Dhâddhi, papangghiyân antarana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Rabbul Alamin ka'dinto ta' kennèng èghâmbhârraghi. Tor-mator, nèng è Rafraf ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi kaparèngan bellu' macem paparèng. Sala sèttongnga, Kanjeng Nabi èparèngè parènta solat, jhughân powasa, zakat, ghi. Bâdâ pakon jhughân amar ma'ruf nahi mungkar. Bâdâ paparèng jhughân bâcaan Suratul Fatihah. Dhâddhi Fatihah èparèngè nèng è Rafraf, è bâbâna Arsy. Nèka kamoljâ'ânna ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Sobung ommat-ommat sabellunna Ghustè Kanjeng Nabi, dhâri ommatta para anbiya wal mursalin, sè narèma sorat akadhiyâ Suratul Fatihah, angèng ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana para kiyaè, para ulama, mon adu'a, ghi, èpèntaè du'a, sè èbâca Fatihah. Bâdâ orèng ka'dinto mandhâr tekka hajat, dhân kaulâ andi' kaberrâ'ân pèkkèran, andi' masalah. Fatihah. Dhâri ka'emma? Dhâri rahasia kaberkatanna Al-Fatihah sè èsebbhut As-Sab'ul Matsani. Pètto' ayat sè èlang-ulang bâca'anna. Al-Matsani maksodda èlang-ulang bâca'anna. Bânnè ghun nèng è bâktona salat, tapè jhughân nèng è lowaranna salat kaangghuy adu'a. Fatihah kaangghuy sakè', Fatihah kaangghuy hajat, Fatihah kaangghuy rejekkè, Fatihah kaangghuy dhâghâng, Fatihah kaangghuy sampan, kaangghuy parao, Fatihah. Fatihah nèka lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi dhâri è attassa Sidratil Muntaha. Ponapa polè? Dua ayat sè terakhir dhâri surat Al-Baqarah. Ponapa? "Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Mangkana mon tahlilan baca, èmaosè. Jhâ' ghâs-rèngkes. Afdhalul dzikri, la ilaha illallah. Pas langsung, "Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli wa sallim." Pas ètotop, du'a. Kamma? Du'a ayat sè palèng penting ka'dinto, lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi dhâri Mi'raj. Padahal faèdana rajâ, orèng sè istiqomah maos ayat ka'dinto bhâkal èapèngè salamet dhâri gangguwân sètan iblis. Bân manabi kajâpo' ka zamanna Dajjal, ta' kèra mempan dhâri gangguwân ghudhâ'na Dajjal. Padahal bâkto ka'dissa' bânnya' orèng mortad, kafir, sabâb nangalè kaajaiban-kaajaibanna Dajjal. Dajjal ka'dinto Bisa ngobâ ghâmbhârânna naraka dhâddhi sowarghâ, ghâmbhârânna sowarghâ enga' naraka. Nèka Dajjal. Luar biasa. Bânnya' orèng murtad, kafir, nalèkana zaman fitnah Dajjal. Lah, pasèra sè salamet? Sè hafal dua ayat dâri akhir surat Al-Baqarah. Samangkèn akhir-akhir ka'dinto, jhâ' ta' èbâca, èkès-rèngkès. Padahal komandinna luar biasa. Bâdâ dhâbu jhughân, orèng mon istiqomah abhâjâng tahajjud, ompama, pas kaso, alako, katondhu, pas jâgâ kol 3, sè abhâjâng dâ' remma. Padahal mon istiqomah, ompama, pas maos Amanar Rasulu ila akhirih, ka'dinto èbâca, ka'dinto ghântèna bhâjâng du raka'at tahajjud. Kèng jhâ' ghut-segghut. Dhâggi' pas dinah bâca anu, Amanar Rasul, tèdung polè. Kalagguwanna, Amanar Rasul, tèdung polè. Nèka kaangghuy orèng sè istiqomah, ma' pas ta' abhâjâng polana kaso, bâca ghântèna kaistiqoma'an. Bhâkal èapèngè salamet. Lha, mandhâr samoghâ ponapa sè èkaollè Ghustè Kanjeng Nabi dâri Mi'raj ka'dinto èamallaghi sareng ommatta, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, terutama ibadah sholat sè lèma bâkto. Nèka sè luar biasa. Orèng mon terro berkat omor, secara khusus sholat. Na' potona mon terro èjâgâ, èraksa kaberkatanna, pakon sholat bângaseppona. Nèka pondasina aghâma, Pak. Pilarnya agama. As-shalatu imaduddin. Dhâddhi orèng mon ta' abhâjâng, berarti padâ bân sè maghujur bangunan aghâma. Na'udzubillahi min dzalik. Para rabu sadhâjâ, mon èkèr-pèkkèr ghi, orèng alako pas sibuk, sèngghâna atèngghâl bhâjâng. Orèng sè alako ka'dinto nyarè rejekkèna pasèra? Kan nyarè rejekkèna Rabbul Alamin. Entar ka tasè', entar ka pasar, entar ka tegghâl. Nèka sè èsarè rejekkèna pasèra? Kan Ghustè Allah. Lah, ma' pas nyarè rejekkèna Ghustè Allah, atèngghâl ibadah ka Ghustè Allah. Kan lopot. Masthèna pagghun aduluwaghi ibadana. Malarat. Sobung ca'-oca'an malarat, mon pon bhuto. Sè malarat ka'dinto, sè aromasa beban. Dhâddhi abhâjâng mon aromasa beban, èngghi berrâ'. Tapè manabi sholat ka'dinto èkabhuto kaangghuy kabhutowanna abâ', tor-mator ka Ghustè Allah, ponten. Ta' èkakaso. Wong malarat entar ka tasè' awudu, wah, bânnya' aèng tasè' karè awudu nèka. Tamaso' sè kèngèng ghâbây awudu, tahir mutahhir, aèng tasè'. Sanajjân ta' kennèng ènom, kennèng ghâbây awudu'an. Nèka para rabu sadhâjâ. Ponapa pon bâdâ rahasiana. Sholat ka'dinto bâdâ rahasiana. Dhâddhi orèng mon atèngghâl sholat sobbhu, rejekkèna ta' berkat. Omorra ta' berkat. Orèng mon atèngghâllaghi sholat asar, panyakè' neng è abâ'. Nèka ghibâ'ânna. Salaèn ka'dinto, bâdâ sè marèngès ka'dinto. Dhâbuna Ghustè. Tandhâna orèng munafèk, nah, nèka sè palèng marèngès, tandhâna orèng munafèk sengka abhâjâng Isya bân abhâjâng sobbhu. Nah, nèka kan berarti okoran. Jhâ' sakènga dokter, alat kaangghuy deteksi panyakè', arèya abus arèya. Mon sobbhuna sengka, Isya'an sengka, berarti bâdâ panyakè'. Panyakè' nifak. Mandhâr salamet, ghi. Para rabu sadhâjâ, ghi' bâdâ Kè Hasan Nailul Ilmi, dhâddhi dhân kaulâ sakadhâr ponapa ka'dinto sè bisa èpadâpa' mandhâr ngibâ manfaat bân barokah. Nyo'on sapora dhâri awal ngantos akhir. Al-afwa minkum. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.